misual zo ing. Thutak le thinlung tak he na daihnak i, i thinlung he na fimhnak in dimruaitu, i sualhnak he hisop thawn i sawmsahtu lei mi cianghlim ah i cangtu i, i sawmtu lei vurhnak ta in i vartu sawn i, thinnuamhnak le aanghnak awkam i lingruaitu hram law, catiin na hnawmcan cia zo, i pumpuitu thinnuam le thlamuang in um le tu i, i sualhnak siknuam malei i phat lohnak hei i sawm ciangtu law, aw Pathian, thinlung thiang i sawngah semruaitu law, i sawngah a thar le a dikmi lungmu i dahsahtu, na umhnak an i hnawt malei, na rauthla thianghlim he i hnenin lang hram ma law, na auhnak in a thin nuam a thlenghnak i pe lehtu lei, i rauthla he na thu ngaitu cangruaitu law, catiin misual hnenah na thupe he keimah in zirhtu ei na hnenah lettu ing. Aw Pathian, i autu law, i nunhnak tu zuahtu hram lei, na dikcanghnak he lungawi ngaiin aupuitu ing. Aw Bawipa, i ka hmur hongtu lei, i ka in na thangphathnak phuangtu ing. Hi bawl selhnak tu na daihnak i lo i, na daih selei na seltu zo ing. Meitai hi bawlhnak hei na aanghnak i lo i, aw Pathian, hi bawl i selhnak tu a kekkhuai thinlung i, a kekkuai le sualsir thinlung tu hnawltu lo i si. Aw Pathian, Zion vum ah ninghiauhnak neitu lei bawmtu hram law, Jerusalem khua kulhnak te pawl he tiang lehtu hram law, catiin hi bawlhnak te le meitai hi bawlhnak te vum ah lung na awitu ei, na vum ah, hi bawlhnak vum ah kawlpaw cangte he hi bawlhnak ah selin umtu ing. Pathian pawngka suak i kin vek sen vum ah a tharin hmuifu thlengtu seh. Sawngenhnak nei a sing. Kin itbertu, kin Pa, kin Pathian, tunia tikcu caan pha kin hlawh benmi i lo na ninghiauhnak ah kin comi ah na biatlang ngah in zing nazi 9 pah in sawngentu in sawngenhnak ah i tu seh. Sunday school te na thu zirhnak ah a zirhtu in zirh in le a zirtu in zir ngah in thang na phat tlang ah zo i ing, calek i lo in, inn in kawi in khai heteng a thleng in thang na phat tlang zo i ing. Kin nei le siah nangmah hnenah kin comi, nangmah kin pemi khai na hnenah aanghnak thu na sel in raithawihnak khai nei ngah zo i ing. Calek i lo in thangphatnak hla pha ngaingai khai satlang in thang na phat ngah zo i ing. He hmuahhmuah kin bawn zomi lekrin he a sawnglawi ze zo i na kilkhawlhnak le na ninghiauhnak kin hmuh manin kin Pa, kin Pathian a biatlak umsun na hming thangphat in um tuam am seh law. Tunak hei feh zian zo in na thu rel le tu i ing, hemi na thu he, he i thlan ai a bawnmi te hmuahhmuah ta in a sang cuang ce cuang lo i na mithmuh ah zeiman ti fangin nangmah na biahnak ah a te a nau a lian a beuh ti um lo in a veksen nangmah thangphathnak tu a tlawm a tam khai um lo in kin cothlang sek i si. Tun hemi na pawngka suak i rel tuhmi, sermon tuhmi khai he a thlan ai thla sanhak hmuahhmuah thawn a camrapa i na mithmuh ah tu, hemi thu i rel fangin keimah niu in tu zeikhai relbenhnak nei tu lo ing le, cen relbenhnak nei lo ta vum ah Na daih lo hnak a nga rel leng khawt uh i hrangah orsia hnak camcuk hnak i a laukul ngaimi i manin na daih hnak bang niu a i rel ngah tu in le calek zo lo ah a ngaitute thinlung khai nangin kin nehtu lei ruat hnak pha lo lo le na thu he langkawi hnak Satan a langkawi tu rori in hmuifu kin pe hnak te tu thlawhtling lo in na thu bang niu a lang a, Yuta ngai a na thu he cohlang a, lo ram pha le ṭhunmi bang rori a kin nun hnak he, kin thinlung he ṭhun nga a, na thu a nungmi bang niu a kin nun hnak ah a po ngah tu hnak ah tunia kin caan hmangmi kin thuthang pha rel tu mi veksen na hnenah na kut ah a um liang hnak i na rinsan in Jesuh Khrih hming in sawng en tlang ing Bawipa kin Pathian. Amen. Sermon hlan ah ning hiau niu in i sik tu i sik dun na sermon he a si a ngai, a sermon tu hrang khai thil pha ngai le a ngai tu hrang ah khai lunglut ngai i cang thil tawk in sik dun de a sing, tawk dun sun niu ah hmel te dak ruai a sing khaw. Cen Bible siar caan tu inn ah nazi tam ngai nai ngawn i sing, biakinn tu Pathian thangphat caan i man Bible siar caan le Lai siar caan ah hmang hang lo in Pathian thu rori, Jesuh Khrih rori thangphat ngah tlang tu rori he pai sing lai vancung lam a ngai tu i tin i um i keimah khai cami he ling de man ai su sermon khai he phan tak niu in a luat ngah tluk tu tiang rori in sequence in ngai sek de ing hnempui ngai de i cami he Pathian thangphat hnak khawm hnak ai a kul bermi pakhat i manin i sik tu i zak i thi tu lo ngawn i sik dun a sing ti he hmaisa ber ah nin sawm i hiam i mitua i Bible kin sikmi he David ai Pathian lungtong hnak hmun ber i hang i le i lungtong David a ti hnak he mitua i siarmi Bible cang man i le a com ber a kin rel fangin tu lungthleng hnak i sual in lel dun a sual lampui ah feh thliah thlomi he lel liau a Pathian hnenah ben vut lungthleng a a ummi he Pathian a i thinkhing David a ti ngel ngau hnak i le cami tu u le naute tunia ah nang le kai khai co thil ve i sing. Pathian in i lungkhing BCCM, i lungkhing cami nu, i lungkhing cami pa ti thil hnak rori tu hemi tunia thuthang pha kin rel mi Sam 51 ah hmu thil hnak i sing. Minung tam ngai in za de ing keimah khai za awng de ing nin mah khai za tu de i si. Sual sir thu maw, sual phuang thu maw, i lo le i pha lo i ti thu rel le khaw he pastor pa tu kum he zat zat khai Pathian thu rel ca tu na i sual i ti thliah thlo tu kin tu ciang pastor na iang ing tiang maw, sawi hnak ah maw, i lo le putar pitar pupui maw, i sual ngai i tiang za le sing khaw ai a tun fang lek ca lek thleng lai maw, a niam dan ti he ruat de i sing. I lo i Pathian daih ber hnak tu kin thih tiang sual sir a, kin thih tiang Pathian ning hiau hnak ah sual sir kong a khang thliah thlo tu he Bible a kin cuk hnak i kuat hnih Peter a neta ber a khum hnak hai Peter in a putar pui hang a thi dawn niu ah lai a kuat mi ah thupui ngai a dahmi thih caah zei dah ei ti fang a Pathian ning hiau hnak ah khang tu bet bo i si tu bet bo i tiin relmi i man a hemi lungkhing, Pathian lungkhing ruai hnak tu kin thinlung Pathian hnenah lel ber a kin bawn mi bawn nawn lo a hlum ber a a um fang ah Pathian lungkhing hnak um de i cami he heteng ah hmu i sing le sual sir he zak thi hnak, zak thi kul i hrimhrim lo i sual sir he mipui tling hna sawn i i sual liau iang, i pha lo iang, misual iang ing Pathian ning hiau hnak man a nung fangfang iang ing ti tu he mipui tling ber sawn i cami he David a a bawn hnak i cami rori tu he Sam 51 in kin cuk hnak i caman tunia ah sual ang lo niwa um sawn he zakthikul ngai sawn, sual sirtu zakthikul i lo, Pathian ang hnak sawn, sual lo ang niu, sual hlena sual lo ang niu, thinlung phir nei, hnaphet chun thlia thlo cia chun lo ang niu a, khat lama kang rauh, Pathian kan rauh anga um sawn he zakthikul ngai sawn mi i, a dak leh tuh mi khai i. Camanin tu nia ah nin sawm i hiam mi tu sual sir tlanga sing, Pathian hnenah lel tlanga sing, kin lampuite phan tak niu sik le in, Bawipa i sual i tiin tu nia ah Pathian hnenah kin nun hnak a tharin thlan dun tu in nin sawm i hiam i, zakthikul i lo i. David in zakthi lo a hetengah nang le kei a siar thil tuh tianga misual ing i pha lo i, sual hnak rin pathum rori dak ruai i, pakhat le khai i lo, pakhat hnak tu zei i ti fanga mawh sual hnak a bawn mi sual hnak phuang i, pahnih hnak ah dan a pah bal hnak sual hnak phuang i, pathum hnak ah mi hrokhrawl a i hnak, nu pum song pah a hrokhrawl a i te i, thinlung hman lo pui cia ing, sual pah a i pai a ca sual pah a i te i ti sual pui pathum a phuang hnak thu he ropui ngai mi i, cami he tu nia ah nang le kei in khai kin bawn kul mi i, hemi sual phuang hnak, lungthleng hnak nei lo in Pathian lungthin tawk thil lo i sing. Baibal ah a ngan dan in lungthleng hnak tel lo a kin pe hnak vek sen tu Pathian in cohlang lo i, thil pe he Pathian a cohlang hnak, Pathian a daih hnak i ta se lai tu na pe tuh zo ing. I na pui cia Bawipa na daih hnak tu cami i lo, cami thawi hnak i lo a cia na daih hnak tu lungthleng a kekkuai mi lungthin ngaingai ti he hmu i sing. Camanin tu nia na lungkuai aw im, Pathian ciang rau hlan na lung na kuai ruai aw im maw, na lung hak ngiau i, na daih hnak le nangmah pha ti hnak he a pha ber thlia thlo i. Aw, cami tu a lau kul ze, i hrangah a lau kul ze, kawhhran hrangah a lau kul ze mi i ti he tu nia ah thazaang pe dun i sing. Tengah David in ca sualpui pathum phuang i, Paul in a thih thucah thotho ah Timote hnenah lai a kuat fangin khai, misual lakah rin he misual ber ing, kuat khat Timote a lianpui 1:15. Misual ber i ngei, cami pongka tu rintlakmi pongka i, putarpui hnuah thi dawn niu ah Paul in catin pong lai. The chief of sinners. Mirang pawl in tu ciang ngai, chief timi tu a lu a thlung ber a umtu, a sang ber a umtu, zeimi ah sual lamah misual thlung ber ing, a lu ber a umtu ing. I na pui le tuna i cangmi, tuna Pathian na i permi tu Pathian ning hiau hmana keimah tu keimah i cang i a timi he. Aw, a mawi ze. Tunia san Pathian na per keimah thinlung thawn a dang ze. Tunia san kawhhran thinlung thawn a dang ze. Tun san tu zei sawn i ti fanga, cami thinlung nei ben lo in Satan in kin hmuifu ber a, thiam ber deuh maw? Sermon lamah khai ca thah ngai in maw? Uah dun hnak maw? Kawhhran songah khai per ben thah ber in, si ber thah in maw uah dun hnak in he kin zawl ṭiau i Pathian mi ngaingai te David i tu seh, mi tuah i rel hnak Paul te i tu seh, i lo ruat dun lo lawlaw bet ah kei tu misual te lakah rin misual ber ing, tunai i cang hnak, tunai i nung hnak ti a sing, cami tu Pathian ning hiau hnak mana nung hnak ing u le nau te. Cami tu i kul hnak ber i, na kul ve hnak ber tu i tiin um ing. Peter khai, Peter khai he sual lek lo. Sual, a sual dan khai he phatsan titsa phauh rori i Kawl pon zawng fang titsa phauh sual. Bawipa, na thih hmunah thi ve tu ing, na feh hmunah feh tu ing. na thlum tu awng lo ing," ti si. Jesuh in ar vei hnih khuang hlanah vei thum titsa phauh tu i si. A cam khat lala a cia panpan Peter phatsan in a pui ca. Pathian a zeihmanh a Peter he hmang leh thotho i kawhhran pastor tuukhal pastor hmaisa ber a hmang pah thotho i ti fangin sual sir i lungthleng i a lungkuai ze arkhuang a cia a lungkuai thlailhawr ze. Aw, Bawipa. Sup dun ben lo ah mitthli tlok i arkhuang a cia Peter mitthli tlok. Hlaphuah thiam ten cia man in ṭhangphawk le saro. Aw, hloral fahniang. Arkhuang fangkap ruangro i u le naute tu nia ah ciangrau hla in khuang ruangro in na khing aw im, na kekkuai ruangro am Pathian thu ah. Hallelujah. I cami tu. I na pui ca tu nia ah rel hiam de lo na pui ca rel kul de man ah ciangrau hla khing lo nun tu zei ti fanga thunun lo, thunun thil lo nun i thil he phan tak niu khai ruat lo. Phan tak niu khai he sik hiam lo nun i mah ruat hnak bangbang ah tal, mah phan hnak ti hnak bangbang ah tal, mah daih hnak bangbang ah pong thlat zungzo tiangte pawl he ciangrau hla khing lo nun i le ciangrau hla khing hnua nun ah tu nun he a kekkuai ngai a cia pong ben lo tiangin mitthli tlok hnak thawn. Tengah kin hmu bangin Bawipa i hmur he i ka hmur i hong sahtu, i kil sahtu lei thang na phatu ing. Cami tu mi rel hnak i lo hang i hmur i kiltu lei thang na phatu ing. Pathian thangphat hnak ngaingai he lungsir kekkuai, lungkuai hnak ngaingai atu Pathian he thangphat lo in khai um ben lo, Pathian hnenah sawngen lo in khai um ben lo, Pathian hrangah pumpet lo in khai um ben lo hnak ngaingai he. Hemi lungthleng kekkuai hnak, sual hmu dun hnak ah thup dun sek i ti he Baibal ah kin zirh hnak hi. Peter kuat hnih ah Peter in arkhuang ah lung a kuai hnuah ah, cia hnuah khai ca na tu ti cia i cuang lo na Jesuh Khrih a thi ngaingai, a phum ngaingai fangin tu a he kin thlun mi Bawipa Jesuh he thlun ngaingai tlak lo, kon ti rong ei tu, kon ti pum cawm tu, kon ti i um tu ti cia a na kel ngadawi ah Galilee tipui ah lel le thu hmutu i sing. Pathian na per tum lo bet lai. Jesuh Khrih ah thinsau ngai a si le ngiar ngau cia. A tawk fang tu a zak thi ze, kawngkawl ah um ta thlim lai le ti sawng ah theuhteu thu hmutu i sing. U le naute, cami Peter in cami hmuahhmuah a hmu hnuah, aw, a lungkuai ngel ngau, aw, i autu, i tlantu, i hrangah harsatnak hmuahhmuah, i ai aw a tuar sektu, heti tlukah kei in fehsan ṭaiṭo, a titsa phauh ṭaiṭo na pui cia, a nin tu i it ngiau, i hrangah sawi ngen sa ngiau, i thlun ngiau, i si ngel ngau ngiau tiin lai a ngan leh fang ka Bawipa le i rundamtu Jesuh Khrih i zaangfahnak ah le theihnak ah rak ṭhang sawn uh. Atu le a kumkhua in amai hnenah ropitnak cu um seh. Amen, tiin a laikuat neta ber ah a nganmi hmutu i sing. U le naute, cami tu kin kul rori mi na. Thil dang hmuahhmuah ta in theology tam ngai, doctrine tam ngai, theory tam ngai, Pathian thuthuk tam ngai, tam ngai kin ling hmaisa ta in, he Bible kin zirh dan a thil dang thil hlan tam ngai hmaisa ta in, Pathian ei a daih bermi tu zei ti fanga lungthleng a kekkuai nun i. Ciang rauhla in kin khing tu hram seh. Cami fang lek ah zei kaw i ti fang ah, heteng ah Bible ah kin hmuh bangin, mizan ah kawhhran Bible ah khai hlat zo ing. Maw Pathian, thinlung thiang i sawng ah semruaitu law, i sawng ah a thar le a dikmi lungmu i dahsahtu law, thinlung thiang daihtu te. Ruahnak thiang niu daihtu te. Kin lampui in lelin Jesuh Khrih ben tlang a sing. Kin man niu in kin thianglim thil lo hang i, kin man niu in kin ruahnak hai pha thil lo i, ai sua kin thian fang lek ian i ti fangin, Jesuh Khrih ah kin thian lek fang ah kin ruahnak, kin lungput, kin lungmu tiang a vek sen in kin cian ben i ti he, heteng ah hmutu i sing. Cami tu, hemi Bible pongka niu he pakhat niu lek si ka sing kho. Heteng ei pongka he thinlung thiang i sawng ah semruai timi um hen a, semruai. Kin man niu a bawn, kin man niu a thinlung thiang ruai i lo, ben tu lo. Satan a cak ze, Satan a kin mang men ma i lo pui. Van ah huham thil ti thil hnak thawn a dimmi Efesa lam ah van ah uktu te, thil ti ben te a timi he na, kin a neh ci lo. Cemah na hemi thinlung thiang ah khatlam zawng ah Pathian thu a um hiam lo te, kin thinlung borhhlawh em em, mi kin ngaih thil lo, mi kin hua ṭiau he kin mawh lo he na, mawh lo law law he na sing, kin pathil tu awng lo. Mi iksik nei te tiang maw? Thil pha lo a vek sen he kin bawn mi he kin bawn tu hrimhrim hnak a hman ṭia he na, mi hman he na sing. Kin bawn tu, kin bawn kul mi bawn i sing. Ceman mi ninrel le mawhthluk deng mai, amah na amah per iang. Mi in nin do dek kin khai, i kin hman lo mi kin do tu, Pathian a kin rem tu hnak kha kin do ca pha ngai, rem dun vut a sing kho. Ina pui ca, kin do ve hrimhrim, kin ketsuan tiang a kin do, kin vak tiang, kin hmel tiang a kin do, kin bawn mi a vek sen kin do hrimhrim, a kin do hiam ve hrimhrim fangin tu, cami tu, a bawn tu mi bawn ve hrimhrim mi, a na per iang. Ceman a mawhthluk dun pha pakhat khai um lo. Ai su khai. A bawn tu hnak, ina pui le nang le kei sang tu, Jesuh Khrih i au i tia sang ngaingai le, Jesuh Khrih i ai aw a thi i, kumkhua nun hnak nei zo ing, cross man in kei tu, ciang rauhla khai i sawng ah um a, i sawng ah sem, i sawng ah ceng zo i tia, a pom tu tein tu, ciang rauhla a thianghlim hnak in, kin nun hnak ah thianghlim nun kin daih de i, cemi daih te kin man niu a kang dek tum le sing kho, cemi tu, kang am am fang a sual am am, tam am am thei. Ina pui ca ciang ruai ben hnak tu zei le ki ti fang a, heteng ah sem ruai, ai sua sem ruai tu i ti fang a, amah Pathian in kin thinlung ah ruah hnak pha le thinlung thiang kin sem ruai thil i, a hming thangphat um tu seh. Cemi heteng ah sem ruai, hemi sem ruai a timi he Genesis bung 1 ei, hmaisa ber ah Pathian lei le van ser siam i, sem ruai i a timi thawn a bang he na, amah original pawng ah bara timi a kawi mi, a bang ṭhia mi le, cemi he lei le van a ser siam bangin, Jesuh in, kin sawng ah ciang rauhla hmangin, thinlung thiang kin sem ruai i thil i, ruah hnak thiang kin pe thil i, cemi he lungkuai hnak taktak a, Pathian ben tu taktak tia, mang bangza, paisa lei thil lo mi, nun a hlawh thil lo mi, Pathian rori a sem ruai hnak he, ruah hnak pha, thinlung thiang, sawngen thiang, Pathian thangphat hnak thiang ngaingai he, heteng ah, a cik niu 10 hnak ah sem ruai a timi a hmu thil i sing, cemi tu kin kul sek, i kul ngai mi i. I a ngai tu nia i sik tlang i si kho. Heti tu hnak iang khawm timi tu. Calo a ut meng, thim meng maw i lo le, ang meng maw mah le khai a sinpi cuang hang lo. Heti fang a khawm ngaingai i thuthang pha rel khai heti fang a, a lut tu, a lut, a phuang tu khai a hiam. Heti in hmailam ah khai feh cian zo ngawn a sing thil pha i. Cami sem ruai hnak he, heteng ah hmu tu i sing. Hosea in prophecy in lo phuang awng cia a lianpui 6 a cik niu 1 ah kawitu i Jehovah hnenah lel le a sing i. Zeiman tifangin ani tu kin zik sek zo i, in a pui ei ani in tu kin cak ruai leh sal i, ani in kin tuahmawh zo na pui, ani in kin tuamsah leh sek i. U le naute, tunia ah cakhnak, kin kawhhran cakhnak i tu seh, innsang cakhnak hei i tu seh, bulpak pakhat ṭen ei kin cakhnak hei si pha ngai um i, cemi tu zeifangin Jehovah hnenah lel leh le sing khaw cakhnak hmutu i sing ti he tengah Hosea in rel i, khiami he na repents tin hak, repentance tin khai ti de ca, metanoia tin khai ti de. Cami he khia lamah thukham thlun pongah tu Sakem tiah a komi hemi sual sirnak he a rel hiamnak ber tu zei ti fanga return he na, return. Return timi tu liang ang i sing, return thil kin daih lo fang, return thil le USA tu cami he na return le. Amah a um hmunah thleng le. Siathuah za thil a kin rel a cia Genesis ei Pathian a kin sersiam hnak kin, Pathian a kin bawn hnak minung mi zia cami ah return le. Pathian thawn a pawlkom dun hnak ah hemi leilung vum thil hmuahhmuah he hlum ber a cia Eden vuan ah return le tia sing. I lo le Pathian a kin sersiam hnak a kel awh le change mind, thinlung thleng tin khai ti de mirang in tu. Cami rori fangin tu zei ti fanga Pathian a kin cak ruai le sek i. U le naute, cakhnak, thinlung thiang hnak kin daih ngaingai le Pathian hnenah lel le a sing. Hemi he a kul ber iang. In a pui cia maw, hemi nunpui ngaingai tu in nun harnak tawk dei a har ngai mi um. Cemi tu zei ti fanga Pathian a kin khi ngaingai mi sual ling tia lel le ngaingai fang tu zei um ṭiau i ti fanga tling lo dan, santlai lo dan, phu kin phu lo dan he hmu dun hang e. Cami a har ngai he na. Zakthi. Kai khai he zat sermon hang ing khawt. Hemi thu te i sik hnuah tu zak i thitumna sermon he. Zei hang tapui lei lo mi hmai a ding lala tu cia au tu dek ing khaw. Thudon khai tam ngai rel ngah tu ing khaw. Aya. Har ngai tling lo ti ling dun. U le naute, leilung vum ah Bible a kin rel dan in a tling pakhat khai um lo. A tlak man per ruai pakhat khai um lo. Mi tua Bible i siarmi Paul in khai hemi ninghiau hnak Pathian na i permi he i tling man i lo i a ninghiau hnak man. Cami he Pathian mi ten ling tiau he na. A har ngai mi tu cami e, tling lo niu kong a per, aw mi a kin rel tu i khaw ti ling kong niu a per, a phu lo, a tlamtling tu lo i khaw ti ling kong a per le per kul, kin ruai ngiau hang tu, per kul ngiau hang tu. Pathian aw le za ngiau cia, feh kul ngiau fangin, a har ngai de cami he. In a pui cia a hiam ngai le lala mi tu, ciang hmun ah he zei um de ti fanga, ciang rauthla hat hnak he kinmah i nawn lo a, kinmah ah ciang rauthla na per liau de, hming tang phat um tu seh. Cami he, cami iang hang Pathian mi tu, a dang si dek kul lang, cami zawn niu ah iang hang Pathian mi le Pathian mi hman a um hnak. Pathian lungkhing daih hnak hai theteng zawn cek ci niu ah har ngai a ling, tling lo ngai a ling, famkim lo, a fim lo a ling dun puipa Pathian thu el ngam lo man a per hang a cia, cami a per hnuak e a suan hnuah tu sang hnak manin ciang rauthla na per hnak man a thil ti ben zian zo hnak he, cami ṭhia iang van ah kin hmu tu mi, cami hmang a per ṭhia iang e a kang thil lo mi tu. Tisa lam i nawn lo a, ruat hnak lam i nawn lo a, Pathian a ruai hnak niu per kheuh, lang ngah kheuh ve man a, cami Kin mamana, ni zakthi kongah, phu lo kongah, tling lo kongah, Paul te, Peter te, hnohlun te a veksen, Martha tiang tuar i, zakthi kongah na per i a veksen in. Camana pastor ai tu se, pulpit lawn khai tu se, zakthi lo ngai, hmai hngal ngai amah kai te he, ai i caan zian zau tun hnuah fang. Aw, hngal tlak tu lo kin um lo na pui, pathlah maw? Aw, kinma thiam thu rel maw? Kinma credit ngah thu rel tlak tu lo um lo na pui, pathlah maw ti i ciang fangin zak i thi ngai ang. Cami tu hetengah hmui cing Thufim a lianpui 28:13 ah, sual te a thuptu tu hmui ngiltu lo i in a pui ai, sual phuangtu tu Pathian ai ninghiau hnak co tu i. A phadan in khaw. Pathian ninghiau hnak hmuifu co kin hiam le khaw sual phuang a sing tun nia. Sual zep hlah a hang sing i. Saam 34:18 ah Jehovah cun thinlung kekkuai pawl an naih i sirawngnak lungthin nei pawl kha a run. Ala, run suak hnak rori, hemi tu nai kin har, ngaingai tu kin harsa hnak te kin sual man khai i thei he na. Kin buai ṭiau, kin ang thil lo mi, kin ma bawn sual. Ni, tu nia bawn a sual cia thang ha bet de cia, bet cia, a thuah, a thuah cia, a sah ze cia, a yi khuin ze fanga, kin sual lam khai ling dun lo tiang rori a Satan a kin zawl ngah thei he na. Sual a zawl le khaw. Cia phat rau a wah dun thei bet cia he. Mi sual hnak lek he hmu dun bet lai thei. Cia mi i lo a tengah zei i na sualnak hmu dun tu lai, sir dun tu lai, cia ti le khaw Pathian in na au tu i ti hmu i sing. Pathian a au hnak kin daih le sual phuang in sual sir a sing. He he, tu nia ah Pathian a kin sawm hnak i. Kawhhran pui kin kul hnak i. Sual phuang lo nun tu amah David in ngan la la i le 32 hnak ah, Saam 32 hnak ah sual phuang lo nun a har dan le hmuifu a um lo dan. A 32 a beuh 2 hnak siarang. Bawipa 3 hnak sawn. I sual hnak phuang lo in i um fang in cen sun ni vui i kap hnak ah i dal siau i. Aw Bawipa, a sun a zan in na kut in i net i si. I thazaang tu khuakhal ni ling in naitla a ro ruai bangin ro sek i. Sual sir lo nun tu u le naute hiang um pangaw sing, um pangaw ing tu nia ah mitlen khal caan i khaw ni ling ngai i tun caan he. Sual sir lo tu ciang ni ling lak a ding meng kawng kol ding meng sing lai ciang a har i. Ruh tiang maw ti ti. Kap hnak in dimi ti. Pathian kin thangphat ben lo, Pathian thawn a kin thlang ngiau he sual phuang lo a zep ngiau man i thei sing. U le naute tu nia ah pheh dun lo niu in Pathian hmaiah sual phuang a sing. Sual sir tlang a sing. Pathian hnenah lel tlang a sing kin cak tu i. Amen. Cak thiam ngaingai te Pathian hnenah lel a sing. Kin feh hmun lampui tang tu feh thliah thlau sing lai i a pha kin ruatmi tang feh thliah thlau sing lai konna pui kin thleng ning khaw. Ruat phan tak niu in caldom in nin tlung hnuah khai ruat le tui lai. Nin khuahluan thleng hnuah khai ruat le tui lai. Aw Pathian a kin pe hnak kin pastor pa hmanga thu a relmi he tunai i feh hnak i ruat hnak tang feh zian zo in lai zei pui tang i thleng ni. A phi tu ciang rau hlan in pe ai. Zei khai i lo i. Kawhhran Bible schedule Ecclesia siar i sing. Thusimtu hmasa zarah siar ben i sing. Leilung vum zei khai i lo i. Lian hnak te, hiam hnak te, tisa nuam sik bawl hnak te, a vek sen thu lo vang thli hnawh bang i. Hni khai he at hna i, mi voi hna i. Zei khai i lo i. Camanin Pathian he kihza tu lai, a daih hnak bangin um tu, cami tu Pathian in minung a bawn hnak a dik be yang, tiah neta berah khum ruai thu hmu tu i si. U le naute, cemanin kin bawntu, kin lampuite sik le a sing kho, com a sing kho, Pathian hnenah lel sek a sing, cemi tu kin auhnak phaber le niling lakah kin ding ngiau, kin bahuah niu, kin sapher bangah kin pherh thliah thlau hang, kin cik zian zo hang, min le kin hmu hlen ai tu he tu sapher niu hang rau zian zo ti kin hmu na, hmu dun hlen na sing. Aw, he niu tua tisa niu i bang e, mer liang lo le thiau, pong liang lo le thiau, saw ngen lo i bang e, Bible siar lo i bang e, ti he kin cal a dak he na. Dak la, a dak hlen he na kho, nin rel i hiam de lo, kin rel dun nin man khai dak hmutu i si, rel dun hiam de lo man ngawn, lu hmu i kin thiam zeze man. Cemi niling lak i ti sual sir lo tu, cakap i ti Bible, hemi Sam 1 ah salon tu khualan khat lam khat lam ah i kap ze hnak mana hemi i lukham te khai mitthliat beh sak i hang ti, cemi bawa ah um nawn lo a, cemi harsa hnak hmuahhmuah luat kin hiam le kho, Jesuh Khrih hnenah le la sing kho, sual sir a sing kho, i daih hnak i mahang seh, tun nia pa in Bawipa na daih hnak sawn i tu seh ti ngam a sing. Cemi iang e, Pathian a i lungkhing hnak tu. Cemi iang e, David i lungtong a timi tu, tun nia ah kin siar thilmi tu cemi i. Sual sir lo, Saul te sual sir lo cia zai. Pathian a hriak thih rori rin he, ral kut ah phumtu nei lo rori a thi sual sir lo. Sual sir lo a lampui tawp hnak. Mizan a i Bible kin siarmi Rehoboam tang tu, Pathian a hriak thih a cia siangpahrang ah dah a cia, hnam 10 lam siangpahrang sawn ah ropui ngai ngai dah a cia, a thluak ruat ah, aw, Jerusalem ah Pathian biatlang le kho tu he a thinlung he Jeroboam hnenah lel leh tu i tiin Jeroboam in amah ruat dan in biakinn te bawnsa, biakṭheng te dawlsa, Shekem te bawnsa, Bethel ah bawnsa bet tiang ah, cen tlang sang hmuahhmuah ah raithawi hnak bawn ah Pathian dangdang bia ruai fangin sual lel tu a profet hlatpui pa a hiam lo le neta bera zai cang i. Amah lek i lo a te sinfa tiang na tuar sek na. Phum turin nei lo i ti. Amah he Pathian hriak thih man a phum fangfang i. A fate a tute phumtu nei lo rori in ral kut ah dotu kut ah Pathian a pe sual sir lo nun tu a lau kul ze. U le naute caman tun nia ah sual sir nun rel i sing, sual sir lo nun rel i sing. Ca tun nia ah a kei tu ca ti tluk a ni ta in tu i maw? A khiami ta in tu tin maw? Um le sing kho, Bible in hetin na rel i, kuat khat John a lianpui 1:8 ah, sual kan nei lo kan ti a si le, kanmah le kanmah kan bum aw i, kanmah ah thutak a um lo. Pathian pawngka khau tu hlen seh. Sual nei lo ing titu tu thudon rel i, amah ah thudon, amah le mah ti lai, midang zawl khai la, amah le mah zawl dun i ti. Cen zai ti ti fang a, amah ah thutak um lo, thutak um lo fang tu zai um tu i ti fang, thudon lo le kai dimi ti ca he na. Caman a sual sir cengmang lo a, kin lungthleng cengmang hlah le sing kho, kin nun he thudon iang, Mister Thudon, Miss Thudon iang sing. Cami he Bible a kin rel hnak. Caman, cami ai lampui tu a hnawm ze, a pha lo ze i. Pathian thawn a kin pehzom dun hnak le cat ngiau sual manin. Isaiah 59 ah a relmi tu zai ti fangin. Ngai hnik, Jehovah i kut cu a lo run thei lo dingin a tawi lo i, lo thei thei lo dingin a hna khal a set fawn lo. Asinain nan maimawh sualnak pawl in nan Pathian hnen in a lo ṭhen i, nan sual pawl in nan hnen ihsin a hmai a rak phen. Cutin anih in a lo ngaithla hai lo, ti hmutu i sing. U le naute, kin sawngen hnak hlawhtling kin daih. Pathian mi hman ngaingai kin daih. Rauhla pai hrangah nung ngaingai kin daih le khotu kin sualte phuang a sing. Tun nia ah Pathian kin hmang thil lo mi tu kin laklaw ah, Pathian le kin laklaw ah sual um ngiau i. Kin ma ṭen ling ngawn i sing, kei khai kei ma ṭen ling, kei ma niun ling dun ngai. Phuang a sing, lon a sing, lel le a sing Pathian hnenah. Cami fang a kin cak ruaitu i, kin autu i ti he hmutu i sing. Cami sual nei kong a mi bawm. Cami sual nei kong a thuphang pha phuang tu kon ti Pathian kin hmang tu i. Kin marin phurrit pui thawn niling lak a sapher bang niu a ding tu ai sun kin sang tu i. Kin ma phurrit, Kinma phurrin he phur ben lo laka mi au tum tu kon ti au ben tu i sing. Camanin a pha lo i, cami tu kin siang lo i, sual ah feh zian zo lo hanga Pathian hnen lo rori ah lel leh tu rori he kin kul hnak i. Thuthangpha kin relmi kin veksen vuma Bawipan thlasuahnak kin pesa tu hram seh.